Ndabaramukije abandi ndabahaye mwiriwe bivanye n'aho muherereye. Ni iteka n'umunezero ntangere byo gusubira kubana namwe mwe banywanyi mukurikira imboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV. Ni imboneshakure mwe rudende dushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Tubibutse ko ino mboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV yibanda ku makuru aba ari kuvugwa cane cane gateka kazina muntu, aba ari kuvugwa mu cibano, aba ari kuvugwa ku mbuga ngurukana bumenyi, aba ari kuvugwa mu makungu, aba ari kuvugwa muri politike ndetse n'andi yose mutamenye mamwe aranyagejwe turatohoza amaze tukabashikiriza ido nido. Twabateguriye amakuru atandukanye kandi ahambaye cane ariko aravugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, niyo tugira ngo tubashikirize ko ino mboneshakure yacu imwe rudende dushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Ico usabwa nta kindi, niba utarapyonda kuri sabone aka ni ko keza ko gupyondaho kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Dupfunge nde tureke nde? Nimba umupolisi Jerome Niyonkuru apfunzwe kubera yavuze inzego zirangwa n'ibiturire adadomye urutoki ku mazina y'ababirya, hariho abandi benshi bonyarutsa kumusangayo. Ni mu byirabire muri mu byiyumvire ibiriko birabera ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ndayishimiye ati babura amatari na ba mustanteri n'abasuma bibereye muri forode, ati abacamanza bamukaza na muha baranyomoje kurya ibiturire kandi bararya ibiturire ku rugero rwo hejuru. Denise Nkurunziza ati bamwe mu bategetsi ni abarundarundanyi biba n'iby'abakene. Denise Nkurunziza niko yavuze ko bamwe mu bategetsi ngaha mu gihugu c'u Burundi ari abarundarundanyi kandi biba ibya abakene, akavuga ko mu butegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye harimwo abarundarundanyi benshi kandi barya ibyo abakene batari bakeya. Yakabo Bigirimana ati abanyonora amatungo y'igihugu bari mu begereye cane umukuru w'igihugu, bari kandi mu bagwizatunga ngaha mu gihugu c'u Burundi. Yakobo yavuga ko nyine abegereye umukuru w'igihugu aribo ba mbere barya ibiturire ngaha mu gihugu c'u Burundi, kandi akanavuga ko n'abagwizatunga bakomeye cane ngaha mu gihugu c'u Burundi aribo barya ibiturire kugira ngo bashikire abataba bashobora gushika ku nzego zihambaye. Ariko Yakobo Bigirimana akavuga ko abarya ibiturire cane ngaha mu gihugu c'u Burundi ari abegereye inzego z'umutekano, kandi akaba ari n'abegereye Perezida Evariste Ndayishimiye ku rugero rwo hejuru. Jerome Niyonkuru ati ibiturire byariraye muri PCR no mu biro bya meri ya Bujumbura, ariko ubu ngubu arapfunzwe nyuma yaho avugiye ko ibiturire mu gipolisi bimaze kugera ku rwego rwo hejuru, akagaragara asemerera bagenzi be ko bavanura n'ingendo mbi yo kurya ibiturire. None ni ukubera iki hapfunzwe Jerome Niyonkuru wenyine kandi yavuze nk'abandi? Nimba apfunzwe kubera yavuze ubutumwa yambaye umwambaro w'igipolisi, abamupfunze bokwerekana ingingo yo mu gitabo mpanabyaha ihana umupolisi akoze igikorwa kitari ic'igipolisi yambaye uyu mwambaro. Mbega ni biki umupolisi adakora yambaye umwambaro w'igipolisi ku buryo bari guhita bafata Jerome bakamupfunga kubera yagaragaye ariko ariyamiriza abarya giturire mu nzego z'igipolisi ngaha mu gihugu c'u Burundi? Ntaja gusuma mu isoko, ntaja mu kabare, ntaja kuramukanya, ntaja kwa muganga, ntaja gusenga, ntaja kwigisha yambaye umwambaro w'igipolisi. None wagaragaye ariko arasemerera bagenzi be ko bavanura n'ingendo yo kurya ibiturire, kuki bamufashe bakamupfunga mu gihe abandi bategetsi bagaragara bambaye umwambaro w'akazi bariko barigisha, abandi bariko barasuma ku masoko atandukanye ariko ntibabahane? Mbega abandi bigisha ijambo ry'Imana bambaye iteka riva mu mabanga yabo bangana gute? Ni kangahe Perezida Nkurunziza yigishije ijambo ry'Imana kandi afise hafi yiwe batayo nini cane y'inzego z'umutekano? Ni kangahe Perezida Ndayishimiye yigisha yazananye ibimenyetso bihambaye by'igihugu bisanzwe bikoreshwa mu bihe bihambaye cane by'igihugu? Nimba apfunzwe kubera yavuze ubutumwa yambaye ibendera ry'igihugu, ni kangahe twabonye Nkurunziza na Ndayishimiye bigisha ijambo ry'Imana bafise ibendera ry'u Burundi? Ni akamaramaza ibiriko birabera ngaha mu gihugu c'u Burundi. Umupolisi Jerome arakwiye gupfungurwa kuko ariko arahorwa ubusa kandi ariko ararenganywa na leta irongowe na Perezida Evariste Ndayishimiye.
Ndayishimiye mu gihe yirirwa ahenda abarundi ko bagomba kuvavanura n'ingendo mbi y'igiturire ariko bikaboneka ko ibyo avuga ntaho bihuriye n'ibyo akora, bikaboneka ko nyine ibyo aba ariko aravuga ari uguhenda abanyagihugu kugira ngo agumye abapfukame mu nda. Inomero ku bashaka gushyigikira umuryango wa Jerome Niyonkuru. Eko kashe ni 71 54 86 39 yanditswe kuri Jerome Niyonkuru. Nongere nyisubiremo, eko kashe ni 71 54 86 39 yanditswe kuri Jerome Niyonkuru. Rumi kashi nayo ni 69 97 10 56 yanditswe kuri Jerome Niyonkuru. Nongere nyisubiremo, iya Rumi kashi ni 69 97 10 56. Bakobo inoti nayo ni 69 97 10 56. Abagira icyo baterera Jerome bamuterera kuko ntibyumvikana ukuntu yagaragaye avuga ikibazo abarundi bose bavuga kandi banabona, ariko bikarangira apfunzwe. Rwose turakwiye kumutwerera kugira ngo abashe gutunga umuryango wiwe naho ari mu bihe bikomeye, kubera ko nyine yagaragaye ariko arasemerera bagenzi be bo mu gipolisi barya ibiturire. Amakuru yacu tabandanirize mabaye aho urongoye imbonerakure yarishwe. Isidori Niyongabo batazira Mayisha, umukuru w'imbonerakure, umunywanyi w'umuhari w'urwaruka rw'umugambwe SNDD muri komine Mabayi no mu ntara ya Cibitoke buraruko bushira uburengero bw'u Burundi yararasiwe kumuhana iwe mu ijoro ry'uwa gatatu umutumba wa Gasebeyi muri iyo komine nyine. Abaroberi b'Abanyarwanda bacumbitse mu ishamba cimeza rya Kibira bikekwa kuba bari inyuma y'ubwo bwicanyi. Musitanteri wa komine aremeza ayo makuru akavuga ko amatohoza yatanguye. Amasoko atandukanye mu by'umutekano yemeza ko yishwe arongoye umuhari w'umugambwe uri ku butegetsi muri komine Mabayi yagizwe ko igitero c'abitwaje bigwanisho ku rugo iwe ku mutumba Gasebeti mu gihe yariwe ari kumwe n'umuryango wiwe. Amasasu ashika 3 niyo yarashwe mu mutwe wiwe aca arasandaba. Abo bagizi ba nabi bavuga ikinyarwanda baciye bahungira mu ishamba rya Kibira, bitomorwa n'umwe mu muryango w'umuhisi avugana agashavu gakomeye cyane kubera yabuze wiwe kandi yari afise umumaro ukomeye cyane mu muryango. Kubw'isoko ryegereye dosiye urupfu rw'uwo mukuru w'imbonerakure yari amenyerewe akorana n'abo baroberi b'u Rwanda rwosigura ko koba ariko agashavu kabo bagwanyi inyuma y'igandagurwa ry'abagenzi babo 6 bishwe mu ijoro ry'uwa gatatu rishira wa 4 Nyandagaro mu gihe bariko bagerageza kwiba abanyagihugu baba ku nkengera y'Ikibira ku mutumba Mukomo. Isidori Niyongabo yari mu bantu batabaje abasirikare bo kuri Kirindiro cyo muri iyo zone kugira ngo batabare, niko ayo masoko avuga. Ishavu ry'abagenzi we no gutabaza abasirikare. Kugeza ubu imbonerakure zo muri komine zifise agashavu, basaba abategetsi mu ntwaro no mu gipolisi bati nimuduhe uruhusha tuje gucakira abo baroberi b'u Rwanda bari mu Kibira. Abasirikare ku ruhande rwabo bariteguye ku buryo bukomeye cyane, barindiriye itegeko kugira ngo batangure ibikorwa inyuma y'aho batatu muri bagenzi babo bagwiriye mu mishamirano n'abo baroberi b'u Rwanda. Ngujejwe ibikorwa bya gisirikare mu makomine ya Mabayi na Bukinanyana atera akamo abanyagihugu baba hafi y'Ikibira kuvavanura no gukorana n'abo bahungabanya umutekano. Kwihora. Hari amakuru avuga ko hari ugukorana hagati y'abarwanyi b'u Rwanda na bamwe mu banyagihugu bo muri ako karere na cane cane abajejwe intwaro hamwe n'abadandaza. Harimwo mbere n'uwo yishwe atahengeshwanya kwerekana ko ashigikiye abo barwanyi b'abafeneri bamaze imyaka myinshi bari muri iryo shamba cimeza. Ubwo amasoko yacu Mayisha yari yanyuruje amafaranga menshi y'abo bagwanyi yari agenewe kugura ibifungurwa. Bagenzi bagabuye ayo mafaranga boba bari ubwoba bwinshi, bafise ubwoba ko bazogirwa ko ibitero nabo nyine kuko barariye kuri ayo mafaranga y'abo barwanyi. Haraheze amezi make abategetsi b'u Burundi bari bugaye ubunywero n'ubudandarizo buri hafi y'urubibi rw'Ikibira Imabayi mu ntumbero yo kubuza ko abo barwanyi b'Abanyarwanda bataza nko kugura ibifungurwa.
abadandaza benshi basanzwe ari abanywanyi b'umuhari w'imbonerakure bikekwa gukorana n'abo baroberi b'u Rwanda barahagaritswe muri iyi myaka iheze baja gupfungirwa mu gisagara c'ubudandaji ca Bujumbura. Isidori Niyongabo asize umukenyezi n'abana 3. Ngaha duce dusozerera amakuru twari twabateguriye, wipfuza kuzajya bo mu mbere bashirwa n'inkuru n'ibiganiro bene nk'ibi, ico usabwa nta kindi, niba utaravyonda kuri sabone aka ni karyo keza ko guvyondaho kugira ngo uko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa navyo. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije.